pondera. El desprecio a esa apucante se llegue. Si me te merece orilla. A Eva ye consolado, ay señora me cose. Se que mi talenta. Equivocado, mi banco ye. Porque se llama prohibir otro inocente. Hoy cobeba nublemente, ay señora me cose. Buena música, ñane ko'ẽ miércoles 11 de septiembre Dúo Gaona Pineda ñahendu ko'ãva ombopyahúvo ñande irepertorio kuéra rupivépe Pérez Peralta umía éxito yma guaréva. Bueno, fuerza ante Ramoncito Gaona mo Candia, San Francisco, compañía San Francisco, ko'ág̃a oje'épe Candia, Atyra gotyo, ha don Isabelino Pineda, gran intérprete avei Atyra gotyo, chupekuéra g̃uarã fuerza maiteimi mante avei, ha nañanderesarái chuguikuéra, ág̃ante ou jeýne, ajépa. Ha ñande ka'aýngo oĩma gracias a Damián Martínez, voi ha'e ombyaku ñandéve, ha he'i chéve ndéntema eikuaáta mba'eichagua ka'ápa re'úta ha mba'épepa emokarapãchãita, ha'éko upéicha voi ajépa, Damián. Ha gracias chupe, entonces mediante ha'e jajakay'útama voikue rehe voi, porque igusto ko pe, igusto ko hína pe voi jakay'u ajépa ñande retia'eve voíngo ha ha'etévaicha ku japay porãvéva voi ñahendukuévo pe música paraguaya. Aichejára, aichejára ngaiko che ajépa, ma'ãiko péicha che jahéi che rehe Arnaldo Brite. Bueno, anína voietei ñañepyrũ miércoles 11. Nde gua'úngo nde retia'eterei hína péicha ajépa, bueno. Compañero de, del sonido, oĩva hína la parte del sonido, ha pépe ha oiporavo pe mba'éichaiko pe consola musical-pe oiporavo pe, pe hendumína aipo'a, mba'épa ojuhu. Tristemente che mombo rohayhu porã rire, rejuhu rehayhuvéva ne persona omereséva, ha che menoiterei ha che mboykéma pya'ete. Ko'ã karapegueñokuéra avei nde grandes músicos oĩva hína che rundi rasy ningo nde hetángo upe gotyo oĩ Mino Gómez, los triunfadores carapegueño, Blasito León y su auténtico triunfador carapegueño, Dúo León Servín, heta oĩ pe Lucio Santa Cruz y su conjunto, José López, López Ramírez, bueno, umíva ñanemandu'átaramo, pero este día jakay'úta ko ka'a kóva ha'éva hína especial para mate ha pe ma'ẽmípe anís, boldo y manzanilla, upévango iporãitereíngo pe ñande py'ápe, ñande hígado, umívango ñane estómago oĩ porã va'erã ha entonces ñañepyrũvo ñane jornada jakay'u, ja'úma va'erã pohã ñana ka'a rehe ojehe'áva, especial para mate, anís, boldo y manzanilla. Bueno, apreparátama mbeguekatumi, ko'ápe ko lo único la nde ejapói va'erã emboguejy la nde ka'aygua la ne termo. Pya'e omboveve lo mitã, pya'e omopiã. Ha añete ko ndaha'éi ko ja'ereía. La gente ko ikatu ojagarra de broma mba'e, pero ápe ko ciertoite che la ha'e aína. Anís boldo y manzanilla oloroso, vea hyakuã asy, buen aroma, buena hierba compuesta, arco iris. Este día, como siempre, todos los días, toda la semana, todo el mes, todo el año ñanemongay'u, así es que gracias a una empresa familiar orgullosamente paraguaya Arco Iris, ñanemongay'úva ka'a pohã ñanaku'i ojehe'a. Ana mamina, qué buena imagen, jahechávo avei pe eneldo, jahecha umi mezcla, jahecha jaguarete ka'a boldo, oĩva hína pe frasco tubo dosificador-pe avei. Pe ág̃a ñamokarapãséita upévape avei. Buena música, Guavira poty, ja'étaramo otro músico, otro estilo ja'e ichupe ohendukáta ñande. Pero este día penemandu'ápa, kuehe oñekompromete ñandéve Grupo Corazones de Cristal oĩjeytaha penendive ko este día. La promesa cumplida. Gracias karai director avei ha'ekuérango ha'éngo la ipojeraiterei voi ha entonces opaga la hotel-re, la posada, la hotel katu hag̃uáicha oke pépe los músicos. Ah, bueno, el que puede, puede, ha upe otra cosa, ipatriota. Ve, ha'e ohayhu la música, entonces oñe ohepyme'ẽ la artista-kuéra opyta la hotel-pe. Ha ipojeráko, sí señor. Ha jadestaca, ñamombe'u'arã la ipojeraha. Entonces, Grupo Corazón de Cristal. Ñane ko'ẽ jeýma don Cristian Chaparro este día cumpliendo con la teleaudiencia. Sí, buenos días, mbo'ehára mba'éichapa y a la audiencia también. Nuevamente estamos con todos ustedes esta mañana. Kuehe roju voi kuri. Sí, upéicha. Y por el pedido de la gente, Así roĩ jey mismo. koteja penendie hína. Upéicha. Espero que no disculpe umi he'íva hína ndorekoieteve la oruguarã hikuái. Pero la gente ojerure. Ha ndofaltái arã ko, pero la mayoría pues ajépa ojerurea mba'éko jea la mayoría manda pues en este Así país. mismo, ha péa la jaheka hína pe omandavéa. Pero lo más importante ahecha lechuga ra'ýicha kyrỹi guasúpe Junior. Sí. Pene ko'ẽ porã. Ha péicha. Sí. He'ise la ñanemomungu'áiva Ah, hína no, pe oĩ ñande. upéva avei, upéva. Hasta el mono baila he'i Jaikuaa upéva. oĩramo. Ha péicha. Bueno, don Cristian, gracias por cumplir el compromiso ya hecho con la teleaudiencia de Ka'yguhápe. A don Cristian Chaparro, voz y segunda voz, teclado, pe oĩ ha'e hína, ha Sara Fariña en la voz. Mba'éichapa ne ko'ẽmi kuñataĩ guasu, kuñakarai? Iporã, ko'ápe ja roĩ jeýma. Presente. Promesa de promesa, Ah, ya la rokumplí mante arãngo. Ha upéva ñakumplí arã jeva, Sara. Ja roĩ jeýma ko'ápe. Bueno, presente. Y la muchachada, ajéma avei ahecháma, este, oĩ avei en la guitarra, Néstor Iglesias, ha Carlos Chaparro en el bajo. Bueno, oñomoirũta ha'ekuéra para otra buena serenata, kueguaréicha ja'e chupe avei, ha jasaludáma kuñakaraikuérape, jasaludáma karaípe, mitãrusukuéra, ñane retã rembe'y oĩ la frontera jahasávo pe Corrientes-pe, Argentina retã gotyo, omoposada jaha hese pe Garupá, Misiones, Laguna Nainete y otros lugares de Argentina a través de la tecnología SNT og̃uahẽ upépe, ñande resa la gente, así es que muchas gracias. Ña Gladys, peteĩ saludomi chupe avei ha'éngo Argentina pe oĩ ajépa ha oĩ ko'ág̃a Paraguáipe con la familia Gamarra, entonces ña Adriana enterovéape muchas gracias, ha kokuehe rokomparti ko semana paha gotyo peteĩ este local de los funcionarios de Ministerio de Salud Pública guáva. Karai presidente, karai secretario-pe, kuña karai guasu, saludomi opavete akay'uhápe guive. Ha ág̃a, Corazones de Cristal oguerúta ñandéve una buena serenata. Ha un poeta, ja'e chupe ya desaparecido, amyrỹima, don Gregorio Pérez Burgos rembiapokuéva, un gran poeta cordillerano, ojapo va'ekue. Mi barquito Esquelita ha'ekuéra ogueru peẽme ko este día. Nde rekoviárõ ndesahetũta florarõ nde joguaha. Tal vez ñande ñandekatuvéima che despreciágui upe nde sy. Taha nde che rosa del alma ani che causa reiko asy. Arriba, arriba. Ysyrymíre nde jevaléta la che mensaje arahauka. En un barquito las esquelita upe rekovo nde retopa. Ha upekuévo ahypymíta Villa San Pedro che resay. Péro nosẽgui la kaikuetéva ombojojáva pe kuarahy. En un barquito esquelita. Dice. Adiós barquito nde ñarehóma con confianza rejejokuái. Noticia triste del cargamento para la Rosa del Paraguay. Tal vez ñande ñandekatuvéima che despreciágui upe nde sy. Taha nde che rosa del alma ani che causa reiko asy. Qué poeta ñane retãygua ja'étava mandu'ápentema, ajépa ja'ekuaáma hese que Dios le tenga su santa gloria, péicha ocumplíma en la tierra-pe pe imisión de poeta y de músico, che mandu'a don Gregorio Pérez Burgo, un gran docente va'ekue avei en su juventud, amyrỹima barrereño, entonces hembiapokue hína ko ñahendu, así como tanto verso ha oscribí va'ekue avei, bueno, umi añehendu jaha mbeguekatu con los grandes intérpretes, músicos, grupos musicales oguerúva ñande. Bueno, aníkena pende resay pe número de teléfono ha'ekuéra oguerekóva 0985 44 67 66 ñahenói hag̃ua para una actividad social, de fiesta privada, lo mismo nte avei festivales del país taha'e ha'ehápe. Bueno, chupekuéra gracias. Ha mientras oñehendymokõ hína hikuái mbeguekatumi, ajépa jaháne ñande corte comercial, arekopáma la diario avei la diario impreso de la capital he'i chupe ko'ápe Última Hora, La Nación, ABC, Extra, Popular, ou ñande Cinco Días, en fin, otro y otro diario, entonces, de la capital, ñamoñe'ẽtava ag̃amie hína mba'épa oĩ hogue apyte rehe, novedad, marandu, ñanemba'erã, ikatúramo noticia de interés general ha ikatuvéramo umi noticia positivo. Upéicha avei, ndaikatúiko pe realidad-gui ñakañy térã ñañemolómo mba'e ajépa heta mba'éko ivaíva oĩ ñane retãme ja'eva'erã avei pe oĩhaichamínte ha jahechápa nañamehorái jaha. Péro ikatuvérõ jaheka ñande umi noticia positiva opavavépe g̃uarãva. Cortemíme sapy'aite, buen día a los compañeros peiméva control central-pe, peiméva técnica-pe, edición-pe, buen día a los señores peiméva switcher-pe, APBTR-pe, peiméva sonido ha dirección de cámara. Ha ápe, los señores camarógrafos, la producción, jefe de piso, roimembaite ore retáko hína. Avei la logística, Benjamín umía a Damián oĩmbaitéko ikai ko'ápe. Bueno, cortemívena ha upéi jajevy jeýtama kay'uhápe. Oime osufriva opytareíva, hasta eso más jajapo, ñane añomingo jaiko kuaarõ, lo mismo itenta avei jaiko. Ñande reja, ñande jahayhúva, ha iñañáva ñanemboyke, ha pa mba'ére che. Es el sol que va muriente entre nubes silenciosas, arrastrando hacia el ocaso ese bello atardecer. Lleva el beso ya postrero de la frágil mariposa que liba néctar de rosa y almibará otra vez. Pende gusta hína, ajépa che guampa, che ka'aymi, oikoite che amigo ko especial para mate, anís borde y manzanilla, ñane termo omantene porã la ytaku ha ñahendu mba'éichapa ombohory ñande apysápe Vergel Luqueño, che barrios ne porã porãva, compañía ne porã porãva, Luque oguerekóva. En la voz del trovador Rafael Vargas, maiteimi mba'éichapa ne ko'ẽ karai guasu, rohendu roína ápe Vergel Luqueño de estilo-pe ha upekuévonte jaromombe'uséma marandu ha verdadero infierno rojo he'i pe Chákope la gente en la Reserva Natural Chovoreca, entonces pe tata ndaikatúi ombogue hikuái ja okorre voi pe yvytu rehe ha ko'ýte la ambiente seco, ajépa cuanto oĩva avión fumigador kuéra ha mba'e. Umía orrekorre pe tata ári ndaikatúi ombogue lo mitã ha he'i ñandéve calidad del aire perjudicial ñañantendékena ko Paraguaýpe ho'a pe tata ku'ikue nunga ha mba'éicha umi kapi'i ku'ikue ha mba'e ho'a pe ñande mba'yru guata parabrisa ári ha mba'e ehóina ho'a sapy'a péicha entonces umía mombyrýgui oúva yvytúre en el aire. Ha ogueru ñanendive pe, ogueru hendive pe pytũherã ja'e chupe, pero ivenenoso pe ñande aire contaminado, jaipuru oipota hikuái jaipuru mascarilla pe tapabocas-kuéra, jahechápa ani pe problema respiratorio porque jahecha avei he'i ojupi ojupi oho hospital-kueraha rehe pe cantidad de infectado de problema respiratorio. Entonces umi oguerúva ñandéve pe ha ndajeko oime he'íva aipo intencionalmente oĩva ojapoha péicha pe ohapy pe icampo, umi grande estancia he'i ha aipo pasto hoky porãve hag̃ua upéi he'i. Péicha la gente he'i, che ndaikuaái pero amoñe'ẽmínte péicha diario-pe osẽva térã ahendu pe radio-pe, televisión-pe okomenta gente oĩva en el lugar ha oĩ avei la experto-kuéra he'íva upeichaha. Bueno, pero umíva oguereko pena, ja'e chupe la ikatúva oñesanciona, leyes osanciona va'erã chupekuéra. Ñañantendékena, entonces ani ñaño ñajoafectapa, ñañoinfectapa de problema respiratorio ha ñande hospital-kuéra katu ndaipu'akái upe ñanderehe hína avei. Bueno, ha ñamombe'úntena iporãingo jeva, pero realidad-py ndaikatúi ãva ñañomívo avei, ndaikatúi ku yty alfombra guýpe emoinge hag̃uáicha mba'e rembohasa rei, ñamoñe'ẽta mante. Bueno, upe rirépa ñahendura'ẽna otro tema musical. Pende gustápa hína ko presentación ko este día ocumplívo jey con la teleaudiencia, ha'ekuéra oñecompromete jey oĩvo ñandive ko este día. Nde poty ryakuãnguemi peteĩ tema yma guaréva, clásico, ávango lo mitã opurahéi voi ohendúvo péicha, ko'ýte ko'ã ko'ã órape, la patrona, el patrón, la karai guasu ja'e ichupe, okay'u hikuái ñondive pépe, alguno ifamiliandi, hendivekuéra, pe kosináme, pe tataypýpe, ha umi ymave ko pe tataypýpe jaguapy ha umi señores tata'y péicha mokõi mbohapýnte oĩ péicha oĩ oñotĩre ha upépe haku pe kosináme. Ha pyhareve igusto jajepe'e ha ko'ág̃a la tiempo moderno okambia oho jakay'úma termo-pe ha mba'e yma ko pávape pe tataypýpe, fogón ypýpe ha upéicha ko jaha hese yma jakay'u mba'éiko hy'akuápe pe ka'yguápe ha upéi oúma ñande ko'ãva, bueno, la modernidad ajépa, pero ndajaperdéi ñande cultura, la tradición, el mate mañanero, upéva iporã. Ha ko'ýte pohã Paraguái rehe ramo productos arco iris ho'uka ñande opaichagua planta medicinales péicha iku'ipyréva ha mba'e, por ejemplo, pe ama'ẽ aína pe eneldo, upéva amokarapãsãite pype, pero música rire na'ág̃a tajapo upéva. Pehechakamínte che jaguerekoha avei hína pe tubo frasco dosificador he'íva ichupe ha péa este día ñande ka'a especial para mate. Bueno, péva rire katu una buena música ñanemombáy hag̃ua ko'ýte purahéi rorýpe, Grupo Corazones de Cristal nde poty ryakuãnguemi ogueru hikuái. Aipo'o nde poty, aimo'ãgui hyakuãreta, jareíma ambyasyvéta, ahecháma katu ipiru. Ndaikatuvéirõ ketu, ipirúma la ne ru'ã. Jareíma che rorrega, opa la ne mborayhu. Hetavakuéra orrega, ha ne mata yvyko. Ndaipóri chéve mokõi, cheichaite nde rayhuka. Nde ryakuã porã, aipo'o ahetũ. Ndaimo'ãi va'ekue rejuhu otro che rekoviarã. Ko'ág̃a péina hesa otroitéma nembojere, ha che nde rayhuharégui reregáma ne ryakuã. Che añomíva che reja sin tus flores desconsolado. Nde mátagui aparejado sin consuelo a suspirar. Pero manave ndoikói tu falsedad del amor. También respire tu flor, nda'aréiramo jepe. Areko avei chave el recuerdo de tu amor. Como mañanera flor nde potymi ryakuãngue. Péina mborayhu reko. rekóre ñanemomandu'a ha avei ko'ã poeta ohaíva pe tembiasakue. Bueno, gueru porãite ñandéve ko nde poty ryakuãnguemi, Corazones de Cristal, ko grupo musical este día ñanemoserenátava. 0986 112 363 ha'e avei otro número de contacto oguereko hikuái para los contratos. Eliminación de giro a la izquierda no son solución, afirman en Pedroso y upépe lo mitã haku hína la yvy avei, la ciudadanía, la gente del barrio ha otros hendápegua entero ma ou, porque ipahápengo upéva ñande afectapa oĩva entérope ajépa pe accidente ndevaíva ja hetáma oiko hína upépe ha ko'ýte pe último oiko va'ekue rire oñemongu'e la gente ha ohecha hikuái hína ndaha'éi la solución la viaducto transversal he'i ajépa. Paso a desnivel, péicha oho pe tipo ja'e chupe ko ápe jaguerekoháicha pe Paraguaýpe, umícha avei pe semidéi kuéraicha, upéicha ohasa paso a desnivel ha hi'ári ohasáta umi pe oĩháicha voína. Bueno, umíva la he'íva proponen solución y esperan modernización he'i avei la gente peve, constante manifestación avei. Bueno, umíva diario-pe oguerúvante ñamombe'umi porque mávaiko la ndoviahái ha ndohóiva Ka'akupe gotyo Tupãsy rendápe, oho ovisita ihéntepe térã ohóva este ohekávo y, arroyo, ajépa pe overanea lo mitã, entonces ñanderupytypaite ko situación kóva. Bueno, jahecháne mba'épepa oñeg̃uahẽ ko'ã alguna solución para la ciudadanía ja'e ichupe avei. Corte mímema jaháta ñaína sapy'aite marandu ñemurã reheguápe porque ambue pa'ũme jaguerekovéta El repertorio musical de Corazones de Cristal, ahekavéta ñande diario noticiami ñañomongeta hag̃ua jahávo ha jadisfruta ko ára porãite. Kolo'okuérape avei este día felicitaciones porque ha'e peteĩ fecha fundacional 11 de septiembre cada año ha'ekuéra ko sununu ahendúkuri pe amo 14 de mayo ja'e chupe jahasami upe yvate oĩhápe pe Casa de los Kolo'o, upépe sununu mbokapu oiko. Bueno, péicha ñanemandu'ami avei hesekuéra, ñanemandu'aháicha pe otro grupo rehe avei ha'ekuéra ifecha fundacional jave. Pero ko'ág̃a marandu ñemurã reguápe, buen día los compañeros peiméva Control Central-pe. Pene rendápe ko'ág̃a rohóma. Siento en mis labios tus besos. Ponte tu vestidito rosa lunares que a mí me gusta y adorna tus cabellos con florecitas de resedar y caerá el rocío. Jahecha niko ko'ãva línea de té, diferente tipo de té niko pe arco iris oguereko ha ahecha ápe té de moringa, té de burrito, té de menta, hibisco, jengibre, ãva ha'e línea de té ikatúva, alguna afección ojagarra upa ñande rete ñamoĩ pe ytakumímente pe tacita'ípe péicha ha ñamboy'u pe hykuere rejuhúta en todos los puntos de venta ñane retã Paraguáipe. Ãva línea de té nuevo, porque jaguerekóko umi compuesto ja'e chupe pe oúva hína avei ojehe'áva ha mezcla, mix he'i chupe. Térã katu upekuévonte jaguereko umi michĩva ha tuichavéva, de diez saquitos, de 20 saquitos. Upéva opyta pende cárgope en todos los puntos de venta, supermercado, almacén, despensa-pe jaju. Gracias Arco Iris oremoirũ con su línea de té cada pyhareve ñahendukuévo ko'ã música paraguaya avei. Horario nocturno he'i pe atención clínica kueraha rupi, hospitales públicos, umi tapicha omba'apóva las 5 de la tarde peve, 5 y media, umíva ikatu hína las 6 guive pyharekue ohóma oñeñantende hag̃ua hese, oconsulta, porque a veces ndaipóri la patrón no nome'ẽse guasu la permiso la oimeháichante la jaha hag̃ua ajépa la ñane control-pe, pero este oĩ día especial ahí por ley ikatúva ojeporu, pero katu diariamente ja'e chupe pe consulta nocturna ojupi oho 350.649 personas ma oñeñantende las especialidades que se ofrecen he'i pediatría, ginecología, cardiología ha avei odontología, odontología ha clínica médica he'i ñande. Iporã ko'ã ko'ã mba'e ñamejora ko jahávo mbegue mbeguéve, pero la salud tuicha mba'e, con la salud no se juega la gente, upéva jaikuaa ñaína. Entonces ikatúmona ñamejora ára ha ára jahávo ko'ã ko'ã punto avei. Ha upéi piko jahátama ñahendu purahéi mba'e ñaína. Otra cosa, clínica inaugura consultorio en Sajonia. Pe iñimportante peikuaami, clínica inaugura consultorio he'i ápe Sajonia-pe pe servicio integral a la mujer ha upéva pehókena kuñakarai kuñataĩ taha'e a las mujeres pe consultami ha y la atención será de lunes a viernes de 8 a 16:30 horas. Entonces por orden de llegada oñeñangarekóta pendeje térã por agendamiento he'i avei. Upéva ápe pe hospital yma jaguereko pe hospital de clínica ymaite guare upépe. Entonces atención integral a las mujeres. Upéva umi este cáncer de mama ojepreve hag̃ua, ajépa cáncer de útero, cuello uterino, umíva ojepreve hag̃ua y otras especialidades, pues ya pehendúma voi angete ha'e. Kóva rire ja Corazones de Cristal-pe ñahendu jeýta ñaína, pero este kuehe ere haguéicha ore don Cristian, ajépa la teleaudiencia manda, el público manda, porque upéva la jaju jey ñakumpli hendivekuéra. Sí, ha upe oñeha'ã rojapo la esfuerzo roju penendie. Sí, señor, upeichaite. Ha roaguyjeme'ẽngo peẽme ha pe número de contacto pemantene siempre ko'ã mokõi número de teléfono, ajépa. Mokõivéva. Mokõivéva. 0985 446766. Sí, señor. Y 0986 112 363 para la gente que quiera contratar Corazón de Cristal. Ha pe pehohápe ajépa de todos los estilos musicales. De todo ojapo. Pemotenonde siempre la polkami ajépa ha upéi katu jaha che. Upéva ore romantene siempre porque péva la ápe ñavendeve. Cachaca, polka, siempre la ore mba'e ore romantene upéva pe. Ha upéi de acuerdo la seguramente la ocasión ajépa jahápa cumpleañoshápe, festivalhápe, serenata, bueno upéva yo dependétama upéi la ritmo musical. Sí, ha upéva la gente ogustave ávemba rojepoi ore. La omoõpa ore provecho entonces chupekuéra, no sé si es festival, cumpleaños ya. Pende valéko hína peẽ, Cristian ha nde doña Sara, pende valéko hína porque peikuaapa oĩ la gente mba'e estado-pepa oĩna upéi pe iñakãrakuve rupi ja jakachakeáma, upéi ág̃a ogustáma ne mexicano mba'e ave lo mitãme. Upéi jambo'epáma techo lo mitãme, peichagua hína, así mismo. Músico ỹakue entero músico pa opuraheipáma penendive. Peichaite hína. Ha bueno, péva la vy'a pegueraháva en cada hogares o en cada festival taha'e ha'e lugar. Así mismo, mbo'ehára. Nuevamente agradecimiento a usted. Peẽme, che amigo. Peẽme ha al grupo musical, entonces avei con Néstor, Carlos, Sara ha don Cristian, orúta peẽme otro tema musical ha'e chamamére ñanemandu'ávo, igusto ñahenduse ha clásico avei. La leyenda del Karãu ñahendumi ha'ekuéra ijestilope oguerúvo. Amigos y camaradas que me quieran escuchar, voy a contarles esta historia que le sucedió al Carao. Estando la madre enferma, remedio salió a buscar y encontró una concurrencia y ahí se quedó a bailar. Bailando estaba el Carao con la guaina más mejor, cuando se acercó un amigo y le dijo con dolor: Anisa amigo Carao, anivere jerokyve, aru ndéve la noticia nde sy omano hague. No importa mi buen amigo, el baile no he de dejar. La mano va yo manoma, hay tiempo para llorar. Cansado al fin de bailar, vio que brillaba la aurora y le dijo a su guainita: Vamos pa Putanderoa. La dama le contestó: Serogui me mombyry, Rehosérõ che visita rehecháka upe nde sy. Y al escuchar estas palabras, el Karão se despidió, se fue llorando y diciendo, mi madre ya se murió. Mba'érapa raka'e hetaite che akãhatã Anivémi ajeroky ajahe'o mba'e aja Ko'ág̃a katu aháma che avivi en los esteros Upépe katu amoĩne para siempre luto entero. Por haber sido mal hijo, castigo de Dios Tupã, le regresó su plumaje y lo condenó a llorar. La leyenda del Karão ha ñandegusta ko pévape ipu japurahéi voi porque isencillo jaikuaapa voi ñandegusta y opyta voi ñane akãme pe letra, pe verso ha japurahéi la música okuéra. La leyenda del Karão oru Corazones de Cristal oñondive pe purahéi joyvýpe mba'éichapa he'ẽ pe ipuraheikuéra, Sara Fariña, Cristian Chaparro ha upe oñomoirũ en la instrumentación hikuái avei con ocomplementado Néstor Iglesias ha avei Carlos Chaparro hendivekuéra bajo-pe. Bueno, jaha ñamombe'uvéta jahávo ñaína ha Paso Jovái he'i la capital del, la capital del oro y la yerba mate brilla desde el Guairá. Siempre oĩ pe departamento-pe pe compañía, pe lugar ojedestaca por sus actividades ha ndaikatúi ñande desarrollo ñane retãme lo mitã oĩ oro ajépa, pero oguereko la mba'éichapa la las leyes orregulaba ojeexplota hag̃ua umíva umi mba'e. Ha ijapytépe umi dos cosas, la industria minera ha avei la agricultura he'i ñande fuerza a los chokokue okaraygua upepeguáva ha ñane retã Paraguái tuichaha jave. Chokokue okarayguáre che ñe'ẽ ambojoajúvo mandu'a hese arekóne amano ára peve he'i oĩngo peteĩ purahéi ajépa ahechágui hekove ndoikovaiha piro'ýpe, péro tembiapo ijapyra'ỹva omyakãva'erã ha'e. Péicha ko pe chokokuépe ñaalentamiva'erã avei porque hetámago pe kokuépe avei nomba'aposevéi ha mba'éva ajépa. Por falta de apoyo técnico, crediticio, heta mba'éko oĩhína umíva apytépe avei. Péro jakay'ukuévo ñanemandu'a ojuehekuéra jahávo avei. Ha ág̃a 14 de septiembre, ág̃a sábado, peteĩ festival ndekakuaapa jepéva a nivel país. Festival del País voi héra hína ñaiméta Tovatĩme, Ateneo de Lengua y Cultura Tovatĩ guáva oorganisa ko áñope otoka chupekuéra. Ha otro año otro departamento-pe ha otra ciudades-pe. Entonces, oime ñaiméta upépe en la presentación de los artistas, pe pyhareve guive ka'arupytũ meve, upéva pe clasificatorio he'i chupe. Ha upéi pyhare katu la competencia umi ojeclasifica va'ekue de día-pe, pyhare ko'ẽmbápe jey domingo peve la competencia también. Ha upépe avei oĩta gente distinguido ha aguyjémante imandu'a haguére che rehe umi gente festival del país-pe, distinción ome'ẽtava hína mokõi persona-pe hikuái. Pe profesor Oscar Mesa-pe ha chéve upéicharamo avei che recharamótare muchas gracias a la organización ha ñaiméta upépe rehendumi aipotovatĩ pueblo peguáva dedicado mágico oiko purahéiva ñahendumi jaha mboyve corte-pe. Mi pueblo querido, donde aroman flores y canta la vida su canción de amor. Bueno, upéva Oscar Pérez ajépa. Mba'éiko ñahendúva ichupe opurahéi Tovatĩ Pueblo de Amor-pe. Bueno, muchas gracias. Corte comercial-pema ko'ág̃a jahávo ha ñemejevy oñondivekuéra upe rire. El manso arroyuelo que surca su valle le da lozanía al bello yerbal. La gran cordillera se impone a lo lejos, cual muro sagrado, guardando el lugar. Tovatí, pueblo de pochy Che korasõ che jopy ahecha Línea de té jahechávo ñaína ko'ápe ko mba'éiko ñande almacencito'i ha'éngo che chupe pe henda pe línea de té diferente tipo de té ñahendukuévo música paraguaya upépe oĩna té de hibisco, té de hinojo, jengibre con miel, umi ojehe'áva avei ja'echo ambue mba'ére moringa, azafrán, eneldo ika'ahe'ẽ oguerekóva. Bueno, ãva ha'e alguno de los té jahecháva ñaína ko'ã hetaiteve jaguereko ñaína. Ehendumína aipo tuicha ko la diferencia imandu'a ka'y'uhápe avei mba'éichapa ko'ápe la situación la kuñakaraikuéra ha ikuñataĩnguéra ojeroky ápe ha ndoipurúi pollera mbyky he'i ajépa ndohechakái la oguerekóva he'i. Iñakã ári kambuchi itypo ijegua ha ipollera ñanduti upéicha ápe ojejeroky otro hendápe ehendumi. Ka'y'uhápe jahechárõ mba'éichapa kuñakuéra upépe ojeroky ndoiporúi pollera mbyky ndohechakái la oguerekóva kambuchi ñakãha. Bueno, bueno, va, péa angete ha'e akue peẽme, gracias, don Francisco Aníbal Irala y conjunto reheve, tuicha ko la diferencia he'i ñandéve, pero tuicha la diferencia avei lo mitã ápe jaguereko pe línea de té de arco iris he'i ñandéve trabaja en silencio y tu éxito hará ruido he'i ñandéve. Upéva hína Cristian la jajapóva ñande ko'ápe pe mba'apo pe purahéi ha la ruido moõ oikóta, ñane contrata lo mitã upéva éxito. Bueno, kóa jagueru este día azafrán con eneldo ika'ahe'ẽ ja'úta línea de té upéicharamo japrepara ñaína ko'ápe ñaime hag̃ua torýpe, py'aguapýpe ha con salud lo más importante pe ñande salud rehe avei. Ha péape té ko sobrecito'i especial para una taza, una tazaitépe g̃uarã. Entonces aguerekovei la ytakumi ko'ápe, gracias a los compañeros de trabajo, otimbo ñande ytaku constantemente. Pépe jaguereko jaipurusemi ha hora ñande ñande pojáintema hese. Entonces ko'ápe ahí Francisco, Francisco ho'use la té ogusta chupe hína ko kóa ko azafrán eneldo ika'ahe'ẽ. Bueno, pépe echaseína ajépa pépe, bueno, valema upéi okambia la icolor Francisco. Ág̃a upéi ág̃a ne ag̃uive omoachakáta ndéve ág̃a. Entonces ko línea de té embokachakachána péicha chupe. Ha'éma. Ha oreko peteĩ color sa'yju kangymíva hyakuã asýva ha bueno upéva ojapo porãta ñanderehe ko kóa ko línea de té ja'e chupe. Entonces para cada afección ko jaguereko ñaína ikatúva avei heta ha'e ha'éva problema-pe g̃uarã jaguerekóvamo ñande retépe. Bueno, ha upéi añe'ẽséma peẽme ambue mba'e. Hetángo la producto arcoíris jaguereko, diferentes líneas de producto-ngo. Ko'ág̃a peteĩvante ko línea de té ja'e oñe'ẽ, ja'úta línea de té este día. Ha upéicha avei jamombe'uséma peẽme otra, otra línea de producto, heta jaguereko, más de 100, ha oguenohẽvénte oho, pehechamína alguno de los productos-nte ko rohechakáta peẽme, heta jaguereko ñaína. Ha la ñaikotevẽmi avei ko jajuhu upépe. Pyharevete voíngo jakay'úma hag̃uáicha mamína pépe hína la pohã ñanãnguéra, las hierbas medicinales para un rico mate mañanero, ajépa. Upéi remínte rejuhútama edulcorantes ha ikatu hag̃uáicha ñamohe'ẽma oĩ pe ñande ára. Ha upe riremínte ñarambosaséma ne angamiẽ, ajépa pe tererupa umíva oĩmba voi hína. Ha upéi jaguerekóma especias y condimento taha'e ha'éva platos-pe g̃uarã. Upe rire katu jakarupa siempre ñamboguapy'imía la ñane rembi'u ha upevarã jaguereko la línea de té ahechaukáva peme angete ha upeichakue ág̃a ka'arumiéko ñamerendacéne peteĩ mbeju héva ja'u hag̃ua oĩ la almidón de mandioca, chipita havirupa umi crocante he'íva chupe chipa piru de arco iris, upéicha avei ikatu ñaakompaña hína pe ñande cocido tradicional bien paraguayo, mate cocido don Fernando. Ñamerendámandi ajépa jahechakue peteĩ película, ja'u pororo lo mímonte avei ha upéingo oĩ hína pe avei pe sopas y caldo umívape g̃uarãva línea de productos ha granos y legumbres, galleta molida con ajo y perejil ha avei upéva ha'éina milanesa héva ja'u hag̃uáicha. Una empresa familiar orgullosamente paraguaya, 25 años ñanendive kuéra con sabor y confianza ha'e ndéve hína arco iris rehe ha nde reikuaapa voi avei. Bueno, adisfrutáta la che che té ha upéi ñahendu ipa'ũme música paraguaya, umi chamame este ipu'apenóva he'i lo mitã, igústova al estilo de Corazones de Cristal, Sara, Cristian, Néstor ha Carlos oñomoirũvo hikuái oguerúta ñande otro tema musical. Kilómetro 11 pene mba'erãite oñembosako'íva ka'y'uhápe péina penembojopói hikuái. Y suena el chamamé. Arriba. Oh, oh, ah. Algo dice. Rendápe aju jey de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso es que he venido a Candite aiko. Aníke nde resarái un día de este cantor, le has dicho llena de amor, nde rehe ndavy'ái. Che ndaikuaái ag̃aite si existen tus pensamientos de aquel puros sentimientos Erekovekue che rehe. Ani nde pochy ág̃a chendive, desengañoite mante areko, che akãndavy mantaikuaa nde rehe kamba che péichaiko. Ani nde pochy ág̃a chendive, desengañoite mante areko, che akãndavy mantaikuaa nde rehe kamba che péichaiko. Para todos los chamameceros. Dice. Kilómetro 11. No te vayas a olvidar un día de este cantor, le has dicho llena de amor, nde rehe ndavy'ái. Che ndaikuaái ag̃aite si existen tus pensamientos de aquel puros sentimientos Erekovekue che rehe, ani nde pochy ág̃a chendive, desengañoite mante areko, che akãndavy mantaikuaa nde rehe kamba che péichaiko. Ani nde pochy ág̃a chendive, desengañoite mante areko, che akãndavy mantaikuaa nde rehe kamba che péichaiko. Kilómetro 11 del gran maestro amyrỹima ningo ahí, Mario del Tránsito Cocomarola-re ñanemandu'a. Qué gran autor de chamamé, gran músico va'ekue amo 1974-pe ñanderejáma don Cocomarola, jepa ha heta hembiapokue jaguereko chamamé umíva ha ápe los grandes músicos intérpretes paraguayo kóicha ohendukáva ñandéve jahávo avei. Bueno, jadisfrutávo ñandete hína pe ña Ana Karina Fleitas ko itĩ'ỹetéva pe kuñakarai. Ha ko ápe ogueruka che WhatsApp-pe ñande recha hína ajépa ogueruka chéve peteĩ ejepreparáke ág̃a lunes roikurãpýta tembi'úpe hína he'i che. Mba'ére piko ejahéi chéve, chéngo nda'éi nderehe la las siete y emokarapachãha la nde sojo profesor Ramón la he'íva nderehe, Ramón, mbo'ehára Ramón la he'íva nderehe. Ha oipahápe opẽ che rehe, pero bueno, piola ko ipo'ihápente oĩ osóva, ajépa. Pero mavave ndéve, ñañoha'arõta ña Karina, ág̃a lunes jahechami mba'épa de novedad reguerúta ka'yruhápe cocina hag̃uáicha, ág̃a gracias mante upéicha, ág̃a mi aháta ág̃a mba'éiko mercado uno gotyo ajepoyvymi jaisu'u arãre, ajépa. Ha maymavéva mercadero, mercaderakuéra saludo maiteimi ñande rapicha trabajador oĩva en todo, taha'e ha'éva mercado ñane retãme oĩva avei. Ha mba'épa peje? Jahána Lúkepe sapy'aite. Lúkepe ningo pe oferta ha pe premioita opreparáva pe Comercial Virgen del Rosario iclientekuérape g̃uarã oĩna vigente ha 31 razones para ser feliz he'i ha upéichata niko ikatu hína peteĩva sueldo ho'ápe ñande pópe. 31 sueldo y varios electrodomésticos he'i ñandéve opreparaha hína Comercial Virgen del Rosario ikatu hag̃uáicha opremia ombojopói la preferencia de la clientela umi ohóva oñemu ha por cada 30.000 guaraníes de compra ogenera peteĩ cupón electrónico ha upéva automático reike hag̃uáicha pe sorteo oikótava 31 de octubre. Péicha ko ha'ekuéra todo el año premio, premio, premio iclientekuéra, pero upéicha justamente la fidelidad de la clientela opremia hag̃ua hikuái. Casa Central Javier Bogarín entre 14 de mayo y Moisés Bertoni. Péva Luque Centro-pe oĩ pe Casa Central. Sucursal Cañada San Rafael, upéva Coronel Martínez, entre Capitán Insfrán y Francisco Parra. Upépe jajuhu ñaína ha mokõive hendápe precio peteĩchaiténte, en su sección bazar, sección carnicería, panificado, lácteos, patio de comida. La patrona de la economía luqueña, pende saluda, upéicharamo Comercial Virgen del Rosario. Saludomi a la familia Cano, ipytyvõharakuérape ha clientekuérape avei. Mba'épa peje mientras disfruta che té línea de arco iris hína péva té opaichaguáva jaguereko ñaína aipyte'imi aja jahechuái syryku'imi aja jaha peteĩ corte comercial-pe aipoichagua música paraguaya. Ag̃aite ñaime jeýta. Og̃uahẽvo pytũmby ndavy'ái che tapynĩme Apenságui nderehe ni ake ndaikatuvéi Aipecégui nendive ahaséma rogueru Péro péva ndaikatúi. En noches primaverales, el reflejo de la luna dibujaba. Buen chamamé, correntino, chaqueño, ya eso los hermanos Cardoso, unía los chaqueñísimos Cardoso, upéi unía umi sector, pe oivíva umi chamamé romántico, Puerto Tirol, ohendukávo ñandéve hikuái ijestilo-pekuéra cada uno avei ñande Paraguáipe ñane retãme jaguerekoháicha diferente intérprete con su estilo. Ahí, bueno, jaha ko hese mbeguekatumi pya'etépiko pe ñande aravo ko 11 de septiembre, miércoles árape okorre ja ag̃aite jeymango ahecha voi peteĩteĩ oñembojáma mba'éiko los compañeros de trabajo oĩva la mañana de cada día, opreparáma hikuái hína continuación-rãicha ka'yuhápe opávo ha'ekuéra opytátama hína penendive. Pero upe mboyve ore rokompartise ja'u ñande té este día hína opaichagua dolencia, indisposición-pe g̃uarã línea de té ha este día ha'u azafrán con eneldo ika'ahe'ẽ. Pero pema'ẽmi la diferencia, la diferentes ja'e chupe los diferentes tipos de pohã ñana envasado por arco iris ha upépe jahecha ñaína umi erkampúri, jahecha ka'ahe'ẽ, bueno, algunos teko ajépa azafrán ndapépe voi, azafrán ha upéva apytégui he'i che karai director. Hetáko jaguereko ñaína, pero ñañe'ẽmíta ruda rehe, upéicha oma'erãpa iporã pe ruda. Había sido a veces ko ndajaikuaapái voi pe ñane pohã ñana este propiedad curativa. Entonces ruda ha'e peteĩ antiespasmódico, digestivo, anticonvulsionante he'i. Pe medidaitépente re'u'arã porque pe ikupépe oĩ voi avei pe indicación oguerekóva mba'éichapa ja'u'arã. Ha upéi ndaha'éi pe año, kuñakaraikuéra, kuñataĩta ha'e ha'éva regulador de ciclo menstrual he'i ñandéve hína, upekuévo ha'e avei peteĩ antirreumático. Entonces ejerce resistencia y permeabilidad capilar. Pe ñane akã pire, pe ñane akãranguerapo hatã hag̃ua hi'ani okuiparei ñandehegui ha este upéicha japyta akã perõ ajépa. Entonces umíva mba'e ha taha'éva inflamaciones de los huesos y reuma. Iporãite piko ko ruda de arco iris, upéicharamo jaguerekóva en todos los supermercados, almacén y despensa, taha'e ha'éva ha péina una nueva presentación ja'étaramo ou avei pe ko vosa'ípe péicha envasado, oĩ avei pe tubo dosificador-pe, entonces nde rehekátante pe ndegustavéva ha regueraha hag̃uáicha en todos los supermercados y despensa, almacén ñane retãme oĩ. Redes sociales-pe ndaike ehechami las novedades de cada planta medicinal ha ko'ýte este día Ruda rogueru peẽme con una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Ha ñanendivekuéra peikuaáma 25 años con sabor y confianza. Upéva rire nambopukuséingo, ya aprovechána ko Grupo Corazón de Cristal porque ha'etépe ko ñande suerte, ko'ã ko no ku bombero cha nosẽpy'ỹi hína hikuái, entonces jaguereko ichupe kuehe ha este día oñecompromete oĩ jey, oĩ jey katu ko ñanendive hikuái. Entonces Sara Fariña en la voz, Cristian Chaparro en el teclado y segunda voz, ha Néstor Iglesias en la guitarra, Carlos Chaparro en el bajo, 09 85 44 67 66 ha 0986 112 363. Ñahenoimi chupekuéra. Pe omboyve ha omboyve ha'ekuéra upéicharamo Che la Reina, Emiliano re, ñande rupytypa hag̃uáicha ñaimégui en la semana de la polka, upéicharamo ha'éva 15 de septiembre, homenaje a Emiliano ha homenaje a Paraná avei ñanemandu'ávo pe aniversario de muerte en diferentes años hikuái. Pero ko'ág̃a Che la Reina-pe jaikuaáva ha pe héra tee ha'érava Aháma che China, kóicha ogueru Corazones de Cristal. Nuestra polca paraguaya. Ojo. Che la reina ne rendápe Apurahéi mbarakápe si jahátama katuete Paraguái ningo chave akurava che retãme Amanóvo kaijovápe a la hora japese Péina ág̃a ahendu che renóirõ la corneta Akarata bayoneta Sakopýre asururu Ahamíta ne amoirũ Balinoti pe ikatúrõ Aloamína jojurõ Roca Silva kurusu. Esa! Para todas las reinas. Oh, oh. Ahayhúgui che retã, che la reina rohejáta. Frontera lado aháta hug̃uaitĩvo umi ava. Ndaipotáinte che kamba, che paky nde resa'ýpe. Aipotánte resasýpe hetata che rovasa. Che fosille ipotĩ, che resa che malekína, Prevención de Catalina, nde reko che rug̃uaitĩ, rehecháre guarani, hekove odespeciáva, rovera'y ropytáva, ha ko'ẽchaira ropoi. Ikatúnte aju jevy, ndaha'éi katuete amanóvo. Ndékena che ra'arõvo, siempre firme nde poty. Che araha'eño katupy, ko'ã che korasõ kuápe. Amoite ñorairõhápe ne hague che Tupãsy. Aimérõ imbarapiti, amoguahẽne nde apysápe, che ñe'ẽmi kuatiáre ne'ĩra ahasapymi. Ndékena eñapytĩ, ko verso ndéve ahejáva, ko purahéi ndéve jára, el soldado guaraní. Gracias. Ha péva ko oje'eháicha ñande rupytypa polka, locro ha Emiliano re, he'ívango la ja'e dicho popular. Entonces este día ahasáta pépe ajedespedimi chupekuéra ame'ẽvo aguyjevete ou haguére ko árape jey pe serenata ou ñandéve. Don Cristian, muchas gracias por la presencia musical ko fecha. Muchas gracias la invitación ha'e jeýta recalcata y a todos los seguidores de Corazón Cristal ojeure haguére jey y a ustedes por la oportunidad nuevamente. Peẽme che ha mitãkaria'ykuéra mokõive Carlos ha amoite avei ñande oĩra la guitarra. Roconseguimíko hendivekuéra la permiso Ah, jey ajépa ako chave. Andy, Águila ndikatúi osẽ Ha ja Oagradece jo'a jo'árãko upéicha. Ha upéva la ha'e hína. Ha kuña Paraguái pórtepe ajépa ja'e chupe orrepresentado dignamente a la mujer paraguaya. Mañamína de onda primaveral, septiembre-pe oiko ñaime. Sí, ha onda upéva primaveral ape. Va'iko Sara ou este día, jeva nde churraitei este día reju. Gracias, mbo'ehára, gracias. Peẽme, muchas gracias, Sara. Gracias, gracias por el espacio, rogueiterei roime hague jey ko'ápe ha Hasta la próxima. Capaz roju jey. He'íta upéicha. Bueno, kóicha avei rome'ẽ peẽme aguyjevete peime rehe orendive ka'yuhápe ára ha ára ha ág̃a ko'ẽramo las 4:30 ko ñande ñaime jeýta ápe ka'yuhápe ikatuhag̃uáicha jahechami mba'e novedad, mba'e marandúpa jaguereko upéicha ojevy avei. La mañana de cada día el equipo, los compañeros de trabajo opytáma penendive ikatuhag̃uáicha okontinua ko información marandu ha'ekuéra oguerúva ijestilopekuéra. Tenonderã ñande ñaime haguéicha guaraníme. Mba'épa peje? Japyta péicha hasta mañana aguyjémante las 4:30 jave SNT rupive ka'yuhápe roime jeýta penendive. Aguyje. Ka'yuhápe fue una presentación de Arcoiris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Comercial Virgen del Rosario SRL, patrona de la economía luqueña.